Gwendo et Maïva ont souhaité organiser cette cérémonie en plus de ce magnifique voyage ici à Épidavros pour faire de vous tous, de nous tous, les témoins de leur amour et de leur union. Donc ni temple ni chapelle aujourd'hui pour célébrer leur union, mais le ciel de la Grèce sera notre toit, ma voix votre repère, votre amour notre foi. Je te donne ton beau bouquet. Et puis félicitations. Merci. Tout à l'heure, je te dis au revoir, mademoiselle. Alors, Maëva, tu as grandi avec nous et ensemble, nous avons fait de belles choses. C'est l'émotion, c'est normal. C'est un passage dans ta vie, Maëva. Je vous souhaite une longue et heureuse vie commune et je vous remercie pour cette belle aventure en Grèce. Bon, allez, à vous. Eric Mendo, tu sais à quel point c'est compliqué pour moi de faire un discours. Mais aujourd'hui, pour toi et pour ton mariage, j'ai laissé mes outils et pris ma plume. Félicitations à vous et puis merci pour tout. Soyez heureux. Gwendoline, je te promets mon amour inconditionnel, ma bienveillance, des soupes et encore des soupes. Maëva, cette alliance est ma promesse que nous allons vivre chaque jour de notre vie. Un voyage rempli de bonheur, d'imprévus et surtout d'amour. Coucou Monica, how are you? Titi, il a pleuré, il dormait. Oui, il a fait un petit... Il a fait un fait. Thank you. And two girls, everything will be the best. Enjoy the life. Sometimes it's gonna be difficult, but sometimes it's gonna be beautiful. It's the life. I wish you only the beautiful time. Thank you. Bye. Thank you. On a un petit symbole pour célébrer notre union en Grèce. C'est deux petits cadenas cœur qu'on va vous demander de les sceller ensemble. Ça va symboliser l'union de votre amour. Et on va vous donner des petites clés. Et une fois que vous aurez fermé vos cadenas, vous jetterez les clés à la mer si vous décidez de ne plus jamais les désunir.
Pour moi, le lien qui vous unit, c'est un lien passionnel et fusionnel, tout droit venu d'un vrai coup du destin. Vous êtes la plus belle preuve que le bonheur, il ne se trouve pas forcément dans les codes tout tracés de notre enfance, mais que le bonheur, il se concrétise quand on écoute son cœur, ses émotions et son ressenti sans s'arrêter aux préjugés. Il n'y a qu'à vous regarder pour comprendre l'évidence de votre amour. Vous êtes heureuse, vous êtes belle, vous êtes amoureuse. Vous aimez la vie, vous aimez les gens. Et pour moi, c'est la meilleure recette pour une longue vie d'amour. L'essentiel, c'est d'être aimé. Le reste importe peu. La seule vérité, c'est compter pour quelqu'un, quoi qu'il puisse arriver. C'est entrer dans son cœur pour n'en sortir jamais. L'essentiel, c'est recevoir autant qu'on aimerait donner, ne plus s'appartenir, en être à rassurer. C'est voir la joie de l'autre et fondre de bonheur, mériter sa confiance et devenir meilleur. Je crois que l'important est fait de petits riens, être attendu le soir et courir en chemin. Un des plus beaux cadeaux que nous a fait la vie, c'est quand notre prénom a l'air d'un mot gentil. Le reste importe peu, la seule vérité, c'est compter pour quelqu'un, quoi qu'il puisse arriver, c'est inspirer à l'autre un sentiment si fort qu'il pourrait nous survivre au-delà de la mort. C'est d'être aimé, encore et toujours. Beaucoup d'émotions, beaucoup d'humour, c'est nous en fait. Merci à tous de nous avoir suivis dans cette folle aventure. On vous aime. On vous aime. Attends, non, c'est craqué. T'es prête? Oui. 1, 2, 3. Les folies sont les seules choses qu'on ne regrette jamais.